Coś ci się połamało. Nie, jeszcze nie. Daj mi teraz ja. Jestem Bogiem! Uświadam to sobie! Teraz ja będę żarć. Ola, dajesz. Dawaj mnie to. Dawaj Olka. Daj mnie to. Dawaj, wchodzimy. O kurwa, bym się wyjebał. Poliglotki dwie. Ja się zjadę. Uwaga, Adam Małysz. Uwaga! O kurde! Ty, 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 ty. Go, go, go! Go, najtańszy, go, go, go. Widzieliście Kamilę? Ale nie. Znowu czas. Nie nagrywam. Wiem. Nie nagrywam. Tak, zobaczmy wejście do wody. Jestem człowiek śnieg. Jestem śnieżna stopa. Nie. Ty ładnie dzisiaj wyglądasz. No! Olka wygląda... Mariusz, idź kurwa w las. Dobra, teraz popieram. Ty chuju. Nie bij, wytłumacz. Idź. A! Kulkę, Anna. Taka mała trochę jak na analne. Mariusz tam wiozę.